Ja sam trebao dete da krstim u Torinu i ja sam neku kafu popio, valjda su mi stavili neku drogu, šta ja znam, da ja nisam razmišljao šta radim u tom momentu i šta se dešava sa mnom. Onda je bio je neki agregator za struju. I taj agregator je, stala je struja, ja iskoristim taj moment i poljubim kumu i upali se svetlo i ovi to svi cigani, preko 600 ljudi su bili, skočili su i kažu ovo je lažno kumstvo, kada nam se vrati novac. Ja to sam samo znao, kasnije sam se probudio u hotelu. Vijeka čaja daje, lele me manga, oj si dušu živi, kavel mirovni, sila kaleba, aj šukarijaka, me manga vodaje, lake kamera, sila kaleba, aj šukarijaka, me manga vodaje, ola mekala. Kadihel madaje, saro cantato, me sembahtalo, sila kaleba, zelene jaka, me manga vodaje, ola mekala, sila kaleba, zelene jaka, me manga vodaje, ola mekala. Chori puchelma, dal calavlame, te lile mlame, darav kamere, javka kera, muzika kalav, ajka pohina, sila kaleba, aj šukarijaka, me manga vodaje, ola mekala, sila kaleba, zelene jaka, me manga vodaje, kaj si joj šuka. Kad sam čuo da su došli moji drugari, muzičari, kažu šale, kaže, tvoj kum je rekao da ide ulicu sa tobom da se raskrsti i da će odmah na toj, posle izlaska iz crkve da te ukeba, da te ubije. I tako uspem, pobegnem iz hotela
iz Torina za Milano, odatle sam imao avion za Beograd. I tako sam se izvukao, ni kriv ni dužan, mogu sam da nasredam.